БетӀергьан Аллагьас гьаб зоб ракь, тӀоцебе ракь бижараб мехалъ, ракьалда гӀемераб багъари кканила, ракь багъарараб мехалъ Аллагьас гьаб ракь чӀезабизе мугӀрул рижанила. Нилъеда бералъ рихьаралги рихьичӀелги руха мугӀрул, кигӀан гӀадамал тӀаде рахъине кӀоларел, гьедигӀан чӀахӀиял мугӀрул рижараб мехалъ, малаикзаби гӀажаиблъанила: «Я БетӀергьан Аллагь, гьалдасан мухӀканаб жо дуца бижарабищ? ГьадигӀан кӀудиял мугӀрул рижана». БетӀергьан Аллагьас абуна, жинца мах бижанила. Нилъеда лъалаха бокьараб мегӀер махуца кьвагьизеги кьвагьун, гъаб бухъизеги кӀола махул алаталъ. Я БетӀергьан, гьеб махудасан щулияб жо дуца бижарабищин абураб мехалъ, бижанила, малаикзабаз абулеб буго, жинца цӀа бижанила, цӀаялъ гьеб мах биинабула. Я БетӀергьан, гьеб цӀаялдасанги кутакаб щулияб жо дуца бижарабищ? Бижанила, лъим бижана, лъеца гьеб цӀа свинабула. Ва гьеб лъедасан щулияб жо дуца бижанищ, БетӀергьанин абураб мехалъ, бижанила гьури. Гьуриялъ гъал накӀкӀал дурехун рачун, гьанихун рачуна. Гьанже абулев: «Я БетӀергьан, гьеб гьуриялдасан мухӀканаб щулияб жо дуца бижанищин?» абураб мехалъ, бижанила. Цо бусурманав чияс бусурманав чиясе кьураб садакъа. Гьеб садакъа сабаблъиялдалъун дав мискинчияс гьабураб дугӀаялъ гьав чи цӀунулила цӀаялъулги, лъедулги, гьуриялъулги ва гьел мугӀрузул, ганчӀил, махул кинабниги балагьаздасан Аллагьас гьев цӀунулила гьеб садакъа сабаблъиялдалъун, дав чияс гьабураб дугӀа сабаблъиялдалъун.